hommik, me oleme nüüd ärganud, me oleme, kell on mingi 10, pool 11 vist, okei. Me oleme tule teinud, nagu te nägite, tuli on meil siin. Me tegime putru, puder on siin, ootab praegu. Ja ma rohkem ei oska midagi öelda. Ma ei tea, mis kellaaeg me lähme, aga sööme ära ja siis vaatame. Võib-olla ootame, kuni natukene soojamaks läheb ja siis alles lähme karjääri kala püüdma. Aga samas mis vahet see on, kui soe seal on. Nii et siis näeme. Põhimõtteliselt ma söön siin seda putru ja puder on väga hea. Me tegime seda kiir hommikuputru. Ma pole kunagi seda ise söönud, on ju. Aga ta on tõesti väga hea. Panime 2 pakki kokku, sest üks pakk oli mingi 40 grammi vist. Ei, oli 40, jah. Ja siis me arvasime, me ei saaks sellest söönuks ja me ei oleks saanud. Panime 2 pakki kokku. Mina panin õuna ja kaneeli ja šokolaadi oma kokku. Ja tuli väga hästi. Mis jätab homme hommikuks mulle muusika ja jõhvika oma. Jah, aitäh väga maitsul. Tšau! Põhimõtteliselt me nüüd lähme sinna Raku järve äärde, kus me eile käisime kala püüdma. Oliveril on õng, mul on õng. Oota, ma võtsin oma tamiilid. Sa võtsid ussid ja need ka, on ju? Okei, bänger. Ja sõime söökida, vist nägite putru, on ju? Peale seda me tegime veel teed ja tšabatat või ka. Jah, röstisime tšabata ära. Suht nice oli, mulle maitses. Ja kõht on normilt täis. Me võtsime nüüd lõunasöögi ka sinna kaasa, kuna me plaanime terve päev seal olla. Me jätsime enamus oma asjad sinna, lihtsalt loodame, et keegi ei võta. Ma natuke pabistan, aga Oliver nagu ei karda üldse. Mitte kedagi ei ole näinud siin eilse päeva jooksul. Suure tõenäosusega kedagi ei tule, on ju, aga pigem karta kui kahetseda. Aga muud ei olegi. Tossud on veel kuivad, seal saab ujuda. Seal oli järsk, on ju. See karjäär. Oleneb kaldast, jah. Ma arvan, me läheme sinna tahapoole vaata, mis ma enne rääkisin üks kord. Seal tunnus, et on normaalsem kallas. Ühesõnaga saame ujuda, saame kala püüda. Ja jah. Nii, me oleme jõudnud siia... sorry. Me oleme jõudnud siia Raku järve äärde. Me lihtsalt, et vaata, ma ei tea, kas te näete, seal on mingid rämbid. Mingid suht vanad, üks neist vist on veel korralik, aga teised 2 on katki. Ja siin saab kala püüda, on ju. Siin on väike koht selle jaoks, me saame jalgupidi vette minna. Viskab õngei sisse, on ju, chillib, püüb kala. Ja saab niisama kujuda, mulle tundub. Ja siin on lõked ka tehtud, mis tähendab, et inimesed on käinud siin, mis tähendab, et see võiks olla nagu normaalne koht. Selline, me tulime kuskilt sealt tagant. Kuskilt sealt, ma täpselt ei tea. Aga siin me oleme. Ja ma ei tea, kas ma olen rääkinud, aga Oliver kuskilt foorumist luges, et keegi püüdis siit mingi suure kala. Oliver. Mis ta püüdis siit? Mitme kilone? Haug. 7 kilo peaaegu. 7 kilone haug. Jah. See oli kõige suurem. Teisi suuri kilod. Jah. Aga ma ei usu, et me siit midagi palju välja tõmbame. Kuhu me paneme nad? Kui me saame mõne? Selle peale ei mõelnudki ju. Varju, mis viskuda. No ju, me oleme nüüd siin Raku järve ääres. Jälle oleme siin, ikka veel oleme siin. Me püüame kala, on ju, aga üldse ei näkka. Mul on selline tunne, et ma lähen kohe proovin järgmisesse kohta. Võtame siin muidu väikest. Aga Oliveril oli see, et lant käib vastu põhja ja ta nagu ei saagi püüda põhimõtteliselt.
et me siin üritame ikka kala saada. Tore oleks nagu. Lugu selline, et me püüdsime väikse ahvena. Siin ta on hästi väike. Ega me teda sööma ei hakka, ta on nii palju väike. Nüüd võite võtta tagasi. Nojah, vähemalt saime kala. Või no mul on hea meel kohe, töö oleks paremaks. Jah, sai midagi. teame, et vähemalt midagi on siin. Jah, just. Nüüd teame, et siin midagigi on. Ussi alles on ju? Jep. Ja. Ma ei tea, ma proovin ka tagasi. Jah, see oli seal natukene tagapool. Põhimõtteliselt, ootame, kui ma räägin. Põhimõtteliselt meil sai siin ääres kõik, me saimegi ainult ühe kala. Nüüd me läheme siin teisel poole, me läheme vaatame seda rampe. Rämpe läheme vaatame. Vaatame, et äkki seal mingi aasta aeg, siis me teame, millal see tehtud on. Oliverile väga meeldiv on rämbid seal. Me läheme vaatame, mis seal toimub. Ja kuna meil ei ole nagu nii või enam midagi väga teha, siis me lähme vaatame. Lähme sinna Poolsaare peale, vaatame, mis siin toimub ja jah. Siit me kolime ära. Jah, õnneks. Ühesõnaga, me jõudsime siia kuskile Poolsaare lõppu, on ju, aga saime nüüd, tegime avastuse, et rämbid on seal kuskil tagapool. Kas siit on näha? Siit ei ole näha. Ühesõnaga, nüüd me oleme siin. Mingid krossikad sõidavad või ATV-d ei tea täpselt. Me oleme siin. Suht nukker vaatepilt on minu arust. Või nagu, see ei ole nii hull. Aga lihtsalt, kuna see on nii tehis, siis see ei ole ilus igatahes. Hea töö. Miks ta 0% jälle ütleb? See on, aku on mingi skämmi, just oli mingi üle 50, mingi 70, näitab lampi 0 ja mulle. On ikka homo. Tere! Me jõudsime Egiptusesse. Loomulikult need püramiidid võiks tulema kuskil seal pool. Me praegu lähme sinna, et me oleme Giza püramiidi juures praegu. Sfinksid on selle mäe taga, seda ma tean. Nägime. Ja Egiptuses oleme. Soe on ju. Varsti tuleb liivatorm ka. Peaksime nagu peitu tegema. Ma räägin ka natuke, et me oleme Egiptuses ja siis nagu, et siin selja taga on mul Egiptus. Saite aru, jah? See on Egiptus siin. Egiptus, jah. Me oleme Egiptuses. Ma poleks kunagi arvanud, et me suudame Tallinnast Egiptusesse kõndida. Me olime nüüd suure liivamäe peal. Egiptuses. Jaa, Egiptuse liivamäe peal. Egiptus, jah. Siin oli vanasti maarahu see kamber, mantmiskamber, et on alles ikka veel. Tõsi lugu. Siin on see, mis selle nimi on? Ette kujutatud, vaata see. Mirage. Mirage. Vesi. Oh, sul on seal pudel on perse kohal. Mis see all on? Siin või? Jah. Liiv. Vaarautuhk. Et
kui saab liiv otsas, ma panen juurde liiv. ja. Võtsin suveni kaasa tegelikult. Egiptuse liiva. Ja. Seda annab juua ka. See on nagu see Lotte osa, vaata. See kõige esimene Lotte film, mis tuli. Ja. Või liivakooki või midagi. Ja, no lehma mõtlesin. Liivakooki päris hea. No tegelikult me oleme Egiptuses. Tegelikult on lugu selline, et nagu teist ausal on siis vanemad viskasid kodust välja, ja siis me sellepärast tulime nagu metsa. Ja no ma ei tea, kui see Oliveriga on, ta lihtsalt tuli kaasa, ma ei tea, tal on see pohhui. Moraalseks toetus. Ja, ei noh, aga mul vanemad viskasid välja ja siis ma nagu tulin siia. Jah, ma olengi see, et näitan suuna kätte ja ise lähen ära siis. Ja, näitab mulle need vaaravad, näitab ära ja ma siin vaikselt pullin edasi ja siis. Egiptus. Kuule, me peaksime suht tänulikud Georg Otsale olema. Ei, türa, mis selle venna nimi oli? Oskar Lutsule olema. Lutsule ja, et ta tänu temale on meil lutsukivid ja lutsu viskamine ja tänu sellele me siia täna tulime. See on koroonapudelid. Ai, ei ole. Okei. Mis see on? See on veepudel. Oleg Kokk. Ole liiv. Kokk. Kokk. See on nagu penis. Mida? Nokku. Kahvt ju. Ei ründab mind lihtsalt. Muidu siin võiks kala olla Egiptuses. Selles kalad kokki see meie. Hea, et me siia tein. Siis ta oleks niisama perse peal ka alla lasta ju. Selle peal saaks. Kes teab, kui mitu pinda ma endale perse saa. Egiptus. Siin me oleme. Me oleme nüüd tagasi oma käes. Mitte midagi siin ei toimu. Aga me tulime tagasi, vahepeal midagi ei tulnud või ei toimunud, me lihtsalt kõndisime. Oliver käis ujumas korraks. Egiptusest tulime tagasi, siis käisime ujumas ja jällegi Oliver käis. Ja nüüd on kõik praegu. Ma olen küll juba pool ära söönud, aga põhimõtteliselt lõunaks. Ma ei tea, sa kella oskad öelda või? 17:45. Jah, kell on 17:45 ja me sööme lõunat. Lihtsalt sellepärast, et me ei jõudnud varem ja meil ei olnud nagu vajadust ka. Et siis õhtusöögi reaalselt me teeme nagu hiljem. Ja mina siis söön kanapastat koorekastmes, mis on siis Eesti NATO pakis. Kui sa küsid, mis asi on NATO pakk, siis äkki MRE on nagu tuttavam sõna. Ma ei mäleta, mis number see oli. Uupi panen 43, aga ma täpselt ei mäleta, jah. Aga ta ei ole nii halb. Nagu see on hea. Aga jällegi saaks paremini.
nii, me oleme õhtusöögi ära, siin ma eilsin filmides ära. See oli täpselt samasugune nagu eile ja maitses ka põhimõtteliselt samamoodi. Seekord oli kalkuniliha, mitte põrraliha. Tegelikult ka maitses täpselt samamoodi. Või mis sa arvad? Jaa, oli meil sama. Ja no nüüd me joome ja ma panin mu puljongid ka seekord. Jah, natuke. Ja lihal oli sama maitse täpselt. Aga nüüd me joome siin kakaod ja palju see kell on? Mingi 8-9. Vaatan ise. Kell on 21.16, kell on 9.16 on ju õhtul. Ja me siin vaikselt sätime magama, jah. Või no, tähendab, mitte veel. Vaid me joome kakao ära, siis me chillime natuke, ootame tule ära ja lähme magama. Umbes kuidagi nii. Ja siis homme on koju minek. Mis iganes kell märkame, siis me hakkame umbes, pakime asjad kokku ja lähme. Sööme hommikust ka veel. Ja. Hommikupudru, tänane puder hoidis väga kaua minu arust nagu... Ja siis 4:30 umbes ja siis hakkas alles nagu kõht vaikselt tühjaks minema. Ja 4:30 sõime lõunat. Ja nüüd siis kell 9 sõime mingi sääsk. Egiptuses, vaata see on pikk. Ja no Egiptuses ja on veits. Süüa ikka palavad täpselt liiva peal. Ja no küpsetad muna või midagi, kui leiad liiva peale, aga no me ei leidnud ja mis seal ikka vaata, noh. Kui on pikk tee, siis sa söödki vähem vaata ja nii käibki. Jaa. Hakkabki nagu palavaga süüa. Nii on. Aga jah, hommikul see on putru, siis on mingi poole, ma arvan mingi õhtuni ja jälle kõht tegelikult täis homme ka. Aga homme me lähme juba koju. Kahjuks või õnneks. Minu arvust on see suht lahe kogemus olnud selles suhtes, et ma oleks kunagi arvanud, et ma niimoodi metsa tulen. Oliver meil on siin väike metsamees. Ta on käinud ka paariks üheks. Jaa, aga väga lahe kogemus on siiamaani olnud. Ma loodan, et ma mingi öösel ära ei sure. Tere, panin džinksi peale putsi. Loodan, et ma suren öösel ära. See niimoodi töötab. Jaa, aga noh, see on kõik ja... Sääski nii palju öösel. Ma ei tea, kas ma rääkisin. Öösel lähme magama, on ju. Ja ärkan mingi kell 2 üles, on ju. Ja mõtlen, mis pull on. Vaatan, päike veel ei paista, on ju. Aga suht pime oli. Mõtlesin, no ei ole midagi. Üritan seda sääski ära tappa, kes mul seal minu juures oli. Ja ei lähe ära. Jään magama kuidagi. Kell 4 ärkan uuesti üles ja vaatan täiesti valge. Mida fuck'i? Kas ma olen ainuke, kes magab? Võtan telgist välja, ei, Oliver magab. Kõik on hästi. Lähen tagasi. Sääski ikka maha ei saanud. Sai kell mingi 7 ja jälle sama pull. Vaatan, et no ongi. Oliver on ma jätnud lihtsalt. Olen üksi metsas, aga siis ma vaatan, ta magab jälle. See on kõik hästi. Ja siis mingi kell 8:30 vist oli samamoodi, aga siis ma tahtsin veel edasi magada ja siis kell mingi 10 aega ärkasime üles umbes. Ja jah. Mis kell veel? Ma läksin tekikotti alla niimoodi, ma panin pea sinna tekikotti alla. Et noh, et sääsed ei sööks mu nägu. Ja siis mingi, ma ei tea, ma kujutan ette, et mingi pool tundi hiljem on ju mingi rabelen, mingi arvan, et ma upun umbes. Ma ei saanud sealt tekikotist välja, et umbes hingata ei saa ja mis pull on ju. Aga tekikotis lihtsalt ei ole õhku vaata ja siis ma pidin sealt välja tulema. Kõik on hästi nüüd. Ma ei upunud ära. Head ööd. Head ööd.